Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ana Happy Chandra, bangga bisa mengenal LP3I Kampus Pekanbaru. Dan jangan Anda lewatkan tanggal 15 Mei 2020 dari jam 4 sore sampai menjelang buka puasa. Saya akan hadir sebagai pembicara di acara seminar online Tips Sukses di Usia Muda bersama saya Happy Chandra. Sukses untuk LP3I Pekanbaru. Selamat tunaikan ibadah puasa. Barakallahu fikum. Wa jazakallahu khair. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.